Selamat datang, salam keset. Apa kabar dengan burung-burung Anda? Di video kali ini saya akan memberikan salah satu kicauan burung kesayangan Anda. Tonton sampai habis agar ketika video ini disetel, burung-burung Anda bisa selalu semangat. Terima kasih. Terima kasih Anda masih menonton video ini. Itu artinya Anda menikmati dan sebagai bukti kalau Anda sayang dengan burung Anda. Silahkan lanjutkan.
Yuk, sampai juga di akhir video. Semoga burung Anda senang dengan video burung saya. Ingat, cukup orang lain yang stres, burung Anda jangan. Salam gaset, bye.